El misterio del bosque encantado. Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado por un misterioso bosque, un grupo de niños que amaba la aventura. Su nombre era Lucas, Sofía y Mateo, 3 amigos inseparables. Desde pequeños, siempre habían escuchado historias sobre el bosque encantado que rodeaba su pueblo, pero nunca se habían atrevido a adentrarse en él. Decían que el bosque estaba lleno de criaturas mágicas y secretos por descubrir, pero también que uno debía ser valiente y tener el corazón puro para poder disfrutar de su magia. Un día de verano, cuando las flores del bosque brillaban bajo el sol, los 3 amigos decidieron que era hora de descubrir el bosque encantado. Lucas, Sofía y Mateo prepararon sus mochilas, llenándolas con bocadillos y una brújula. Hoy vamos a resolver el misterio del bosque, dijo Lucas con una sonrisa llena de emoción. Al entrar en el bosque, el aire fresco y limpio les acarició la cara. Los árboles gigantes parecían saludarlos con sus ramas, y el suelo estaba cubierto de hojas doradas que crujían al caminar. Mientras avanzaban, comenzaron a notar algo extraño. A medida que se adentraban más en el bosque, los árboles se volvían más coloridos y las flores brillaban con tonos mágicos. «¿Lo ven?», dijo Sofía, señalando una flor que se movía como si tuviera vida propia. «Este es un lugar mágico, definitivamente». De repente, oyeron una risa suave proveniente de detrás de un arbusto. «¿Quién anda ahí?», preguntó Mateo, curioso. Para su sorpresa, de entre las hojas apareció un pequeño duende con un sombrero puntiagudo y una gran sonrisa. «Hola niños. Soy el duende Pipo, y soy el guardián del bosque encantado», dijo el duende, saltando de un pie al otro. «¿Guardia del bosque?», preguntó Lucas con los ojos bien abiertos. «¿Qué significa eso?». «Significa que este bosque está lleno de magia, y yo me aseguro de que todo esté en su lugar. Pero hoy, ustedes tienen una misión muy especial», explicó Pipo. «Hay un árbol en el centro del bosque que ha estado dormido por mucho tiempo. Si pueden encontrarlo y despertarlo, les mostraré el secreto más grande de todos». Los 3 amigos se pusieron en marcha, siguiendo las pistas que el duende les dio. Cruzaron puentes flotantes, saltaron por piedras que brillaban en la oscuridad y se enfrentaron a pequeños acertijos que el propio bosque les ponía en el camino. Finalmente, llegaron al centro del bosque, donde encontraron un gran árbol con un tronco ancho y raíces que parecían moverse por sí solas. El árbol estaba cubierto de polvo dorado y tenía una puerta en su base. Pipo les dio una clave mágica: solo deben decir con todo su corazón: «Despierta, árbol mágico». Lucas, Sofía y Mateo tomaron aire y, con mucha valentía, dijeron juntos: «Despierta, árbol mágico». En ese momento, el árbol comenzó a brillar con una luz dorada y las raíces se estiraron hacia el cielo. De repente, una cascada de luz llenó el aire, y todos los animales del bosque, desde ardillas hasta pequeños conejos, salieron a celebrarlo. «Lo lograron», gritó Pipo, saltando de alegría. «El árbol ha despertado y, por lo tanto, el bosque entero vuelve a ser más mágico que nunca. Como recompensa, les mostraré el secreto del bosque». El duende los llevó a una pequeña colina, desde donde podían ver todo el bosque. En el cielo, apareció un arcoíris brillante, más grande que cualquier arcoíris que hubieran visto antes. Y en ese momento, supieron que habían sido parte de algo muy especial. Desde ese día, Lucas, Sofía y Mateo visitaron el bosque encantado siempre que querían vivir nuevas aventuras. Y siempre, al final de cada una, el duende Pipo les recordaba que el verdadero secreto del bosque era la amistad y la valentía. «Recuerden», decía Pipo, «el bosque siempre está lleno de magia, solo hay que saber cómo verlo».